Nyob zoo na yom, hnub no kuj yog kuv thiab kuv tus phooj ywg wb rov qab mus tua kuv lub ziav na yom, tua lub ziav na, tso nej soj qab taug lw mus seb ho zoo li cas seb ho puas muaj nas kuv tua thiab na yom. Hnub ib kuj yog nqa rov qab mus rau rau lawm tiam sis hnub no kuj yog wb rov qab mus na. Kuj yog deb kawg nkaus na yom, wb tseem mus puag pem lub roob do do no puag sab tod na. Lub roob no nce puag lub ntawm sab tod ua na yom. Tso nej soj qab taug lw mus seb ho puas muaj nas tua li cas na. No yog kuv lub ziav qos na yom. Kuv lub ziav qos mas nws yog tuaj tua lub no na. Loj kawg nkaus na kwv tij na. Qos kuj yog tag ntau kawg nkaus lawm. Tiam sis tso saib mus seb zoo li cas na yom. Loj kawg, qos tag, nws yog qos ntau ntau na. Tiam sis qos tag na. Cov no cov tuaj nqa txhab tom qab thiab tseem tshuav li no na. Cov ua ntej ces twb tag na yom. Qhov chaw kuv zaum tuaj yog pem no na. Qhov chaw kuv zaum tuaj pem no, nyob pem no tuaj thiaj li na. Tiam sis muaj ib tug neeg siab phem na yom, nws tuaj muab lub ziav no tua ntej na. Pais tso ces tseem pais kawm ntawv ces tuaj txog lawm muab tua li ib ob phom los na. Tiam sis tso mus nyob seb ho puas los leb tua li cas thiab. Lawv tua los kav liam na yom, tshuav lawv tua lawv thib, tshuav yus thib na. Tiam sis yus tso khwv khwv es lawv ho muab tua ntej xwb na. Li ntawd ib tsam yog zoo li cas no mas thaj nej saib ntxiv na. Kwv tij na, tua ib tug nas na. Kwv tij na, tua ib tug nas ntshav na. Tua ib tug nas poob puag ntshav no na. Peb khaws nej saib na. Ntawd, peb saib na. Tua ib tug nas poob li na. Laiv kiag ntawd na, nas laj qab no tus no. Laiv kiag tus nas ncuav laj qab no na. Loj tas zog no kwv tij na. Laiv ib tug ntxiv na kwv tij na. Tau kiag tus nas txheeb ntxiv na. Tus nas txheeb kuv tua pem no na. Kuv tua puag pem no cov nws thiaj cov hav seeb pem no yom. Tiam sis nws rov qab thiaj pais ces kuv tua na. Ua li tseem thaij tsis tau zoo los thov nej zam txim thiab yom. Tsis pom thaum kuv tua laiv ces kuv mus khaws. Ua li yus ho tsis muaj es lub koob xoo tso ces thaij tsis tau zoo los thov nej zam txim na. Nas coob kawg no kwv tij no, tiam sis tua laiv tus no ces khiav tag ces pliag rov qab zoo li cas ntxiv na. Nas tseem tuaj kawg nkaus na. Laiv ib tug nas txheeb thiab ib tug nas laj qab no na yom. Laiv ob tug lawm na. Tiv tas mus ntxiv seb puas laiv ntxiv na. Nas kawg na yom, nas coob kawg na kwv tij na. Kuj yog kuv los ntej na yom, kuv los ntej kuv tua laiv ob tug yom. Tiam sis kuv tua yog plaub phom nkaus na, ces ob tug kuv yuav tsis laiv yom, ces ib tug yog nas ntsooj na. Tiam sis ib nyuag pliag los noj mov tag nrho no ib pliag ces yuav rov qab mus zov nas ntsooj na yom. Tiam sis kuv los ntej na, laiv ob tug na. Laiv ob tug, yawg Xiauj ces yawg Xiauj los qab na, yawg Xiauj kuj tua peb phom, yawg los seb ho puas laiv li cas thiab na yom. Kuv yuav muab dob ntej kom muab hlawv na. Vim tias tsis ua no tsam ib pliag ces tus nas tsw lawm, muab coj los ua no mas rov qab pem zov na. Nas ntsooj coob kawg, tso ib pliag mus seb ho puas laiv tua li cas na yom. Nas coob kawg tiam sis tua, qhov tiag kuv nyob qhov siab zog nas tuaj pom kuv zog na kwv tij na. Thiab ib pliag mus hloov chaw siab es tsam tag kis sawv ntxov thiaj li laiv tua no cov ntawd ces tshuav pab mas plaub tsib tug thiab na, cov nas txheeb thiab nas laj qab no. Niam, yawg los yawg tua laiv ib tug ntxiv thiab na yom, tua laiv ib tug noog thiab na, ib tug tshab hwj na yom. Ces tus tshab hwj muab cia tod, muab plhov li tus ko thauj. Tus maum. Muaj ni ces tej zaum laiv peb tug na, peb tug nas. Tiam sis tseem peb tua ntxiv na, kom nej tiv tas ntxiv seb zoo li cas na. Laiv kiag ib tug nas ntsooj, tua laiv kiag ib tug nas, nas ntsooj na. Loj tas zog kwv tij. Cov nas ntsooj no, nas ntsooj daj na. Nas tseem dhia dhia na. Loj ib tug ntev tiag tiag. Tua nram no, tua nram no ces poob ib puag nram ub mas peb khaws los na. Tas ni 11 moos. Nas ntsooj tua coj nej peb khaws. Tua nas ntsooj na. Tua saum no, noj noj qos, tua xa qos ntsoog tag li na kwv tij na. Tua noj qos no es tua na. Peb tab kuv tua ib tug ces tso ib sab qhov muag ces ntes tsis laib na. Tus no tus thib ob, tus no yog tus thib peb na, tiam sis tus no ob kiag na. Laib kiag ntawd, loj tiag tiag kwv tij. Kiag ntawd, loj thiab ntev tiag tiag. Loj tas zog. Laib ntxiv ib tug lawm kwv tij lauj. Nas ntsooj mas coob tiag tiag. Mas tiag tiag mas ni. Nas ntsooj no no. Hauv loj tiag tiag. Noj thooj qos no dua xwb na. Loj tas zog lawm kwv tij. Tus no tus txiv, loj tshaj plaws na cov nas ntsooj no. Nas ntsooj zoo tiag tiag. Pom peb zaug tseem ib tug no yom, ces zaum no rov qab dhia dhia los ces kuv tua lawm. Loj tas zog, tus mas ntev tiag tiag. Nas mas coob tshaj plaws na. Peb saum chaw na. Nyob ib qho chaw nyob deb zog no. Loj tas siab. Tsis muaj yim kiag. No ntsooj daj na. Loj tiag tiag. Peb tug na. Yog xav muaj ib tug ua xiam ces yog li plaub tug na. Tiam sis muaj ib tug tuaj tso qhov muag tiam sis ntes tsis laib, tus ntawd khiav. Los peb tab lawm ob tug nas thiab na. Tso ib nyuag pliag seb yuav kaj ntug seb hu puas muaj nas li cas na, vim tias nas ces coob heev. Nas ntsooj los muaj, nas ncuav los coob na. Tso ib pliag yuav kaj ntug no saib seb cov nas ncuav seb ua zoo li cas. Kaj ntug no yom, kaj ntug ces muaj neb ces muab hais ces tua tsau tug na, tiam sis ob tug tsis laib os. Ib tug tus nas peb tab no qhov tua yom, tiam sis tsis tau na. Ho ib tug yog nas ntsooj yom, tua ces dim lawm thiab. Ces ib tag kis neb yog laib plaub tug na kuv. Yawg Xiaj kuj tua ntau phom kawg, ib pliag peb saib yawg tua li tsawg tus na. Tseem nqa qos tuaj txhab ntxiv yom, cov nas ces tshuav coob kawg tiam sis nag hmo muab tua ib mos ces cov nas ntshai na. Kuv tua ib tug ces poob los tso qhov no yom, poob los tso puas xyoo loj loj no ces sawv pem qhov twg na, yog tsis laib ces kav liam na. Lawv tseg tus no tseg tus na yom. Li ntawd nej pab tiv tas mus ntxiv seb zoo li cas na yom, pum ngas na. Mos ni ces lawv npaum ni ib tug xwb na yom, lawv zoo siab kawg nkaus na. No no xwb lawv na, zov ib mos no tsis yooj yim na. Txij lawv cov nas no tua mas yeej yog tias 3 moos los laug kaj ntug ntawd mas lawv tua xwb na. Vim tias ob hnub no ces xiab 13 14 ntawd ces hli ntsa kawg li ces twb kaj ntug Hli mas poob ces thiaj li tua na. Pais na, yuav nqa cov nas no ces pais tsev na. Tsis huv yim, zoo siab kawg. Zov ib hmos na, sab kawg nkaus. Xiab los na, Thoj Xeeb los na, saib seb puas laib. Thoj, tua puas laib na? Tsis laib los? Neb cov mas ib me aiv kha. Saib yawg Thoj yawg cov nas los seb hmo neb yawg tua laib tsawg tus. Hmo neb kuv xuaj xuaj kuv tua laib plaub tug. Muab hais mas kuv tua xya phom os tab sis muaj peb tug ua dim lawm ces laib plaub tug na. Muaj ib tug nag ncuav ib tug ntsooj thiab, ob tug ntsooj ib tug nag ncuav ua dim na. Tua tsis tuag. Tsis yog Thoj, kuv cov plav tsis haib no na, yawg Thoj yawg cov los. Nag ncuav thiab ntsooj na. Nag ncuav, nag ncuav yog. Coob xwb na. Thoj pem tod soj, nqa tuav saib soj. Ob, plaub, rau, rau tus na, yawg tua li rau tus na. Pem tab kuv twb tus txheeb cas yog tsis laib yog. Coj tsis tuag, thuam dlhau ntsa ces pes yog thaj laib. Lawv ob tug nas txheeb na. No, cov no mas kuv tua yog plaub tug tus no, tiam sis lawv ib txhia zoo nkauj na. No nas coob kawg tiam sis nas qus zog. No nas, hmo neb phum nas wb pais ib hmos sab kawg. Saib cov ntsooj kiag lawv tsawg tus. Ob niag me nyuam ntsooj thiab. Niag me nyuam ntsooj thiab, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj, cuaj tug nas ntsooj na. Cuaj tus ntsooj ho ob tug nas ncuav ho. Nag hmo wb twb tua lawm peb tug na yom. Peb tug ces tseem tab tom haus lawm kwv tij lawm. No ib tug nkuav thiab. Tua lawm peb tug nas ncuav ho ib tug tshab hwj. Hmo neb kuj hais lawm 10 tawm tus na. No, tshaj plaws, leej twg xav noj nas thiab xav noj nas ntsooj li ib yam li neb ces tuaj mas coj peb tua nas ntsooj tsuas coob kawg. Tiam sis tso mas siv sij hawm ib nyuag ntev zog kom cov nas noj noj li yam cov no mas tuaj tua. Yog tias nag hmo es kuv los ua zoo zoo kuv laib xya tus tiam sis muaj dim tag na ces kuv nag hmo thiaj tua laib yog plaub tug ces nag hmo ces Xeeb thiaj li mus tua laib yog rau tus ntxiv na, ho nag hmo ces tua laib ob tug nas ncuav thiab nag hmo kuv tua. Ces muab hais ces wb kuj yog laib ntau tus thiab na. Zoo siab kawg na, li ntawd na, nej faj tiv tas mus ntxiv na kwv tij na.